Ngoku uEliya ube ngomnye wabantu abasetyenziswe nguThixo kakhulu kakhulu kakhulu. UEliya, andiyigxininise kwenzela uba uyibambe. UEliya uke wabavusa abantu abafileyo ethandaza kuThixo. Haleluya. UEliya uke wabavusa abantu abafileyo, wavuka umntu, wathandaza kuThixo wakhe, wavuka umntu. Haleluya. UEliya uke wathetha ilizwi lalinye, wathi awuzuphinde kunethe mvula apha, ayanetha for 3 years. Haleluya. UEliya uke wabiza umlilo ezulwini, efika bekhona abantu benqula into bezinqula. UEliya wafike wathi makubona uba ngophi uThixo wele makanqulwe, wathi khonzani kuThixo wena, layite lo mlilo, nam zawukhonza kowam, alayite umlilo, sibone uba ngophi ozawulayita. Ngangulayite kokwabhala. Wathandaza uEliya wathi ngenxa yaba bantu, wehla umlilo ezulwini wadla konke. Haleluya. UEliya uke wababulala abaprofeti baka-Ahab noBhalo noJezebel. Lithi iBhayibhile i-400 wayibamba, wayinqumla inhloko, bafa. Haleluya. Haleluya. UEliya, bazalwane bam, ebehamba noThixo ophilileyo. UEliya ebekhonza lo Thixo simkhonzayo. Haleluya. Kodwa apha endleleni, ngenxa yokuhlangabezana nezinto ngezinto, ugrogriswa ngumfazi uJezebel. Uthi uJezebel, uba ndikubulalanga. Haleluya. Lithi iBhayibhile wabaleka uEliya, wabaleka uEliya, wathetha amazwi endleleni, wathi Nkosi, why mna ungandithandi? Because nawe beshumayela ngaphambi kwami, bebengekho, andikho bhetele kunabo. Lithi iBhayibhile wabuwa buthongo, emveni koko walala, wafika uThixo ngesithunywa sezulu, wathi vukudle, usezawanjwa. Haleluya. Umthandazo wakhe yena ubuthi mandife, ngoba kwanele ukutshutshiswa kohlobo, ndithathe Nkosi. Haleluya. Wavela uSimakade wathi vukudle, kusezawatha. Haleluya. Haleluya. UEliya, bazalwane bam, ndifuna ukuxelela, ebehamba noThixo ophilayo, and uThixo ophilayo emnakekela kwiintshutshiso zonke. Haleluya. Haleluya. That is why ngoku siva izwi leNkosi lithi uEliya akapheki ingcwabeni. Hey bazalwane, ngenye yamadoda lena engenalo ingcwaba apha emhlabeni. Haleluya. Lithi izwi leNkosi wathathwa. Haleluya. Ukhonza uThixo ngokuzinikela, ngokuzilahlela. Haleluya. Yeye uyamnakekela uThixo umuntu wakhe. Kodwa khona le ndawo endifuna siya kuyo, bendisana zamuyenzala nje bazalwane bam, yokuba le ntshutshiso mhlawumbi uhlangabezana nayo, sihlangabezana nayo, ayisonto intsha mamuratikani. Yonke le nto uyinqwenelayo, uqhubeka ukhonza uThixo, mntwana kaThixo, iza kwenzeka ngexesha lakho uThixo. Haleluya. Haleluya. Lithi izwi leNkosi ke ngoku uEliya unyusele ezulwini. Funda mama, funa usile ndawo. Verse 8. Yes. Ke Eliya wawuthatha umnweba wakhe, wawusonga waze wawabetha ngawo amanzi. Amanzi ke ahlukana kubini, asinga kweli cala nakweliya. Baza ke bobabini bawela emhlabeni owomileyo. Wabetha ngawo umnweba wakhe. Wabetha ngawo umnweba, nantso. Haleluya. Ngaphezu kwayo yonke lento sesiyivile yokuvuka kwabafile, yokunqoba abaprofeti babantu abaxokayo, yonke lento uThixo ngoku siva ebetha ngomnweba wakhe kuvuleka indlela. Haleluya. Ndithi izwi lenkosi uEliya ngexesha ebehamba noThixo enqula uThixo bazalwane bam kuye kwaba khona ngoku emveni uba esekecela ukufa wadibana noElisha. Lithi iBhayibhile udibana noElisha, uElisha elima intsimi zakowabo. Eyi andazi noba niyakwazi ukulima naye. Sasibopha inkabi thina. Qonda uba bayayazi loo nto leyo abantwana. So uyayazi inkabi, ziyazi ubopha inkabi. Lilizwi lenkosi wayebophe iinkabi eziyi-12 utsho iBhayibhile elima uElisha ngexesha edibana noEliya. Haleluya. Kuba ngexesha ethandaza uEliya ethandazela ukuthatha emhlabeni uThixo unento ethi umsebenzi wawo njengoba ndisafuna uqhubeke kodwa khawuqala udibane noElisha before ndikuthathe. Haleluya. Ndiyayiva lo ithethayo wena ubufuna ukuhamba dala undisebenzele emhlabeni kodwa xa udibane noElisha. Haleluya. Lithi iBhayibhile wafika uEliya wathetha amazwi kuElisha. Lithi iBhayibhile uyifunde bangcwele. First Kings lapho lo ndawo chapter number 19 uzayiva. Lithi iBhayibhile njengoba behlangene Wathi uElisha, khawundinikeze itshansi Eliya, ndiye kutata nomama, ndifike ndibange, ndizohamba nawe. Haleluya! Wathi uEliya, makube njalo ndoda. Wahamba ke waya kuyo, wabanga, wafika waxhela neenkomo, yonke le nto eyenzekayo. Emveni koko bahambe uhambo. Haleluya! Verse number 8, ifunda mama sithandaza. Ke uEliya wawuthatha umnweba wakhe, wawusonga waze wabetha ngawo amanzi. Lithi iBhayibhile ke ngoku, ndicela uze usifundele ekhaya, ndifuna sibe bade bangcwele xa uqala apha phezulu. Lithi iBhayibhile njengoba sebehamba uhambo bobabini, eh? Kunezinto akazifundayo uElisha apha kuEliya. But apha kuhambeni kwabo wahamba wahamba wathi uEliya Salapha ndoda, ndisaya phaa. Wathi uEliya, ndikwazi kushiyeka. Bahamba baya phaa. Xa befikayo phana wathi uEliya, khawusalapha ndoda, ndisaya phaa. Wathi uElisha, ndiyabuya khona. Bahamba baya phaya, xa befika wathi salapha ndoda. Wathi ndiyabuya khona. Funda mama, verse number 8. Siqalile ukushumayela. Ke uEliya wawuthatha umnweba wakhe wawusonga waze wawabetha ngawo amanzi. Yeah. Amanzi ke ahlukana kubini. Yes. Asinga kweli cala nakweliya. Ngexesha kwenzeka le nto bahamba bobabini. Wabetha amanzi asinga amanzi ngapha nangapha bawela. Yes. Baza ke bobabini bawela emhlabeni owomileyo. Yes. Verse 9. Besakuba bewelile ke, uEliya ubuze kuElisha wathi, Khawutsho, yintoni ofuna ndikwenzele yona phambi kokuba ndahlukaniswe nawe? Sebewelile bangaphesheya. Akavumanga uElisha ukushiyeka. But siva sebengaphesheya komfula ethetha amazwi uEliya uthi cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Haleluya. Yanga ndiyambona uElisha sekehletshele bawumzana. Yoba le ndoda izawuhamba le. Khona into efuneke xa ihambayo ikushiye nayo. Ungavumi ukushiyeka apha, ungavumi ukushiyeka apha. Hamba nale ndoda. Afike ngaphesheya komfula. Cela into ndikwenzele. Cela into ndikwenzele Elisha mfana wami. Sendiyakubona ukuthembeka kwakho. Sendiyakubona uThixo khona into angayehlisa. Phezu kwempilo yakho uqhubeke necebo lenkosi. Cela into ndikwenzele. Ndingekasuswa kuwe. Funda le vesi, mama, sithandaze. Kwathi xa bewelileyo, wathi uEliya kuElisha, "Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe." Wathi uElisha, "Mandizuze izahlulo ezibini zomoya wakho." Mandizuze izahlulo ezibini zomoya wakho. Double portion. Hallelujah. Yebazalwana, akacela imali, akacela imfundo, akacela iposition, uthi ndicela izahlulo zibe zibini zomoya wakho, ngoba sendibonile indlela operate ngayo. Haleluya, haleluya. Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Haleluya. Bhuti Mphuthume, cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Ndinike izahlulo zibe zibini zomoya wakho. Sithi noba siyahlukana, into ezawuhlangabezana nazo kule ndlela ndikwazi ukumelana nazo, ngoba khona izinto ngeke umelane nazo ungayifumananga umoya kaThixo. Ebangcwele, sisempini yakwamoya, moya to moya. Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Ndabela izahlulo zibezibini zomoya wakho. Haleluya, haleluya. Bamzayi uthethe into enkulu apha ngaphambili. Lebona baprofeti belixesha abagcwele umhlaba wonke, awanamsebenzi noba uphile iphi impilo. Into abaxela yona uba hey, wena uzawusikeleleka. Kodwa ke ndayiva, mamadola, ke ndayiva indaba, profeti othile, profeti omnye umama, ulo mama lento yakho uzawumultiplyeka, uzawuthinthi. Uthi lo mama, "Noma mna ndizawusiphinda, uzawuphinda phinde." Uthi lo mama, "Kanjani? Ndilolu hlobo ndililo, ndiphindaphindeke? Hayi, ndawuba kaloku. No, ndithethe enye into. Ndithi uncedo, andikwazi ukuphindaphindeka ndilolu hlobo, ngoba kuzawuphindaphindeka into enjani kum?" Waqala wabhreka umprofethi, ngoba udibene nomntu uthi, "No man, ndingaphindaphindeki ndilolu hlobo." Haleluya. Wayothini wena? Wathi, "I receive, baba, I receive, I receive." Wayirejecta, wathi, "No, andikwazi ukuphindaphindeka ndinje, mandifumane uncedo before ndiphindaphindeke." Uba mhlambe nje umuntu nje, oh, haleluya, oziselelayo, ha, kuthiwa uzawumultiply, ukuthi, "I receive." Ha, udawa kanje. Ungavumi uthi, "No man, no, ndingaphindaphindeki ndinje, ndisadingeka uncedo. Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe." Lebazalwane, umzalwane nomzalwane kuyadingeka afumane umoya kaThixo. Haleluya. That is why uKristu makayihamba emhlabeni uthi, "Andinishini nodwa, ndizawucela uBawo aninikeze omnye umthethele ongumoya ozohlala nani." Bengekho ba umzayiya, bengekho ba umkhungu, kodwa umoya kaThixo. Sebefika nje bethi, "Sina siwuba ngoluhlobo umbane thina kwa-Eskom." Uthi, "No, not mna." Thetha umoya kaThixo kuwe, ukwazi ukuthi, hey, ndingalifumana apha elithafuni elito ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Khona into ekufuneka uyifumane, bhuti Mphuthumi. Khona into ekufuneka uyifumane, mntana sekhaya, esuku esulwini. Haleluya! Ngoba uzakwehluleka wena njengokwakho, yebo ngcwele, uzakwehluleka. Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Haleluya, haleluya! Utsho sengaphesheya lona, sebengaphesheya komfula. Funda, mama, sithanda semgqibeni. Verse 10. Yes. Wathi, "Ucele into enzima." Ah. Cela into enzima kakhulu. Lento iza kuzondisa ngabantu le. Lena into oyifunayo iza kwenza abantu bangakuthandi. Ngoba izwe siphila kulo lifuna ubuxoki. Ngoba njengoba uzawufumana lento ungenwa ngunyaniso. Awuzukwazi ukuthetha amanga. Cela into enzima, mfana wami. Lento uyifunayo izakwenza ungathandwa. Haleluya, haleluya! Hey, iyazondisa, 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 ngoba kuthiwa uzenza bhetele, ucinga ukholwa gqitha, ucinga ungcono kunathi, kodwa yayihleli into yaphezulu. Haleluya! Cela into enzima, mfana wami, lento uyifunayo. Haleluya! Cela into ndikwenzele. I need your double portion. Dabela izahlulo zibe sibini zomoya wakho, ngoba lo mhlaba siphila kuwo wena abaxokayo. Ndifuna ukuhamba nenyaniso, ndiyibele. Andizukwazi ukuhamba nje bebazalwane. Kuyembathwa, kuyembathwa. Haleluya! Lithi izwi lenkosi, uJohane sekasesiqithini sikaPatmos, bhuti Mphuthumi, lithi seke sibonile, sekayibonile imibono etshinela nguThixo imininzi. Ukuthi uvesi number 4 ngathi ilizwi nyukela ngasenhla, khona into endifuna ukubonisa zona ongekaziboni. Uyawadinga la mandla. You need Holy Spirit. Haleluya! Khona uqhwebethe phandle apha abangawubhida, kodwa umoya kaThixo xa uhleli kuwe, ah, moya ingcwele, ucela into enzima, cela into enzima kakhulu, kodwa xa uyifumene awubi nalo igiye elibuye emva, neliya phambili. Funda, mama, sithandaze emgqibeni. Kodwa ke ukuba uthe wandibona ukususwa kwam kuwe, Nantso-ke. koba njalo. Kwawuba njalo, kwawuba njalo. Ubuthe wanibona xa ndisuswa, kuzawuba njalo. Lento uyifunayo uzayifumana. Funda, mama. Ukuba akuthanga undibone, akuyi kuba njalo. Ubuthe wahlukana nami, akuba njalo, ungawuzundibona. Funda, mama, yes. Kwathi besahamba, behamba bethetha, kwabonakala inqwelo yomlilo namahashe omlilo. Yabahlula bobabini. Wenyuka uEliya ngomoya ovuthuzayo waya emazulwini. Besahamba bobabini, kwathi ngqi inqwelo, wadluluka uEliya, wahamba wabheka ezulwini. Cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Ilizwe esiphila kulo, bazalwane bami, likhohlakele, alinqweneleli into enhle, likwakhela umkhanyo. Sake simbone uzawuphelela phi, sake simbone. Kuthiwa akakholwa kwelakapha, akakholwa kwelakapha, sake simbone. Kodwa into yaphezulu umoya kaThixo, yebazalwane, kuyembathwa. Haleluya. Noma bekwazi bangabi sakwazi manje. Naye bekuthatha ichance usuke ube nesidima. Nabe bekubona njengento nje. Ngenxa ye-background yakho. Kodwa xa kesifikile uThixo. Hey kuzawubonakala. Zizawujika izinto. I need a double portion. Izahlulo zibezibini zomoya wakho. Ebazalwane sesahlukene kule ndlu. Zithi intshutshiso zikushaya kuvuka indumiso. Kuvuka indumiso. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi umfana omncane uSamson wayebheka khona eJobe. Lithi wadibana netakane lengonyama. Lithi umoya kaThixo wehlaka amandla phezu kwakhe wayidwengula. Khona into ezozidwengula ufu. Hallelujah. Cela into enzima mfana wami. Cela into enzima kodwa ubuthe wanibona xa ndisuswa kuwe kwawuba njalo. Ungazazi noma mane mani ndikwaze njani ukuyiphendula ifemeli yami kule situation. Ibikwathi into ithi mandiye ngapha ndiye ngapha ndibe ndiyazi uba ayiyabisani le vangeli le nito kodwa xa kefikile umoya kaThixo uza kunikeza isibindi ukwazi ukumela inyaniso. Umoya kaThixo, umoya kaThixo. You need the Holy Spirit. Udinga amandla, udinga amandla. Haleluya, haleluya. Gqibezela mama, sithandaze. Ikho indawo endiyifunayo. Gqibezela, sesiyathandaza. UElisha akukubona oko wadanduluka wathi, Bawo, bawo, nqwelo yokulwa yakwaSirayeli namahashe ayo. Hayi Nkosi yam. Akaba sambona wazibamba ezakhe iingubo, Ah, Nkosi yam. wazikrazula zaziziqwenga zibini. Haleluya. Ndulukile ngelaa xesha uEliya. Funda. Kodwa umthembisile uba uthe wandibona kwaba njalo. Funda mama. Wayithola ingubo enkulu kaEliya eyayiwe kuye, wabuya, wafika wema elunxwemeni lweYordan. Wayithabatha ingubo enkulu kaEliya eyayiwe kuye, wabetha ngayo emanzini, wathi, Uphi na uYehova uThixo kaEliya? Uvesi bani lowo, mama? Kanye. Verse 14. Kuvesi 14 sigqibile ukufunda kancane. Siyathandaza. Siyathandaza sibuyele ekhaya. Siyathandaza siyahlukana. Jesus. Ubuthe wanibona kwawuba njalo. Yes, Lord. Lithi iBhayibhile nxa sekefikayo sekemkile. Hey. I need your touch once again. Once again. Your touch. I need your touch. I need your touch. Once I need your touch. I need your touch. Once again. Ndicela izahlulo esibini manje somoya wakho. Jesus, Jesus. Yes, Lord. I need a double portion. Yes, Lord Jesus. Uthi ungahlukani na umfana wami. Yes. Kodwa ubuthe wanibona xa ndihembayo kwawuba njalo. Yeah. Jesus. My God. Ebazalwane kuyembathwa. My God. Kuyembathwa. Yes, Lord. Umoya kaThixo. Jesus. Jesus. Ndinamandla mani kule ndlela. Jesus. Ndingamandla kule ndlela. Jesus. Le izwi lenkosi nxa sekefikayo uElisha. Yes, Lord. Wafika umlambo ugcwele. Sekahleli lamandla empilweni yakhe. Uthi uphi na uThixo kaEliya? Jesus. Uphi uThixo kaEliya? Nangu umfula ugcwele wabetha ngengubo wavuleka amanzi. Yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Wasewuhlela umoya kaThixo phezu kwaElisha. Uyodika amandla bazalwane ngendlela, udika amandla. Yes, Lord. Amandla kaMoya Ingcwele. Yes, Lord. Yes, Hallelujah. Lord. Jesus. Udika ukwembathwa. Yes, Lord. Udika ukwembathwa. Boy, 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 Udika ukwembathwa. boy, boy. Awusaze wayijikela inyaniso. Boy, I need a double portion. Umoya wakho. Yes, Lord. Jesus. I need your touch. Yes, Lord. I need your touch. I need your touch. I need your touch. Once again. Jesus. Udinga amandla kule ngxelo. Yes, Lord. Lithi izwi lenkosi uPawulos esekefika kwabanye abazalwane ubabuza uba nake namamkela na uMoya Ingcwele nakholwayo nje. Yes, Lord. Bathi zange sive nokufa khona into ethiwa nguMoya Ingcwele. Wabona ingozi uPawulos. Jesus. Bazawunikezela laba bantu. Bazamjikela lo Yesu. Babamkele badinga amandla. Yes, Lord. We need amandla. Lord. Yes, Lord. Cela sime ngezinyawo. Yes, Lord. Yes. Udinga amandla kule ndlela. Yes, Lord. Udinga amandla kule ndlela. Jesus. Udinga amandla, Jesus. udinga amandla, udinga amandla. Jonga inhliziyo yakho yokumakhelwane. Mighty, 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 mighty God. Jonga inhliziyo yakho. Yes, Lord Jesus. Yes, Udinga amandla kule Lord. ndlela. Yes, Lord. Udinga amandla, bazalwane udinga amandla. Kubi kuze siphila kulo kunechwepheshe abagqutshwe nguSathana abangakubhida. Mighty God. Mighty Dinga amandla. Jesus. Dinga amandla, dinga amandla. Jesus, Jesus. Kunemilambo wena egqimayo phambi kwakho. Udinga ingubo. Udinga ingubo. Uzobetha ngayo uhambe kumhlaba owomileyo. Uthi wadlula apha, badlule. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Amandla, udinga amandla, udinga amandla, udinga amandla. Moya wokulunga. Yes, Holy Spirit. Moya kaJehova. Phakamisa izandla zakho. Moya obonelelayo.